Саха народнай худуоһунньуга Иван Васильевич Попов быйыл төрөөбүтэ 105 сыла. Дьон-сэргэ кинини биир бастакытынан худуоһунньук быһыытынан билэр. Онтон кини маны сэргэ археологическай хаһыылары ыытарга көҥүллээх бастакы археолог, этнограф буолар. Бу үгүс киһи билбэт чахчытын худуоһунньукка анаммыт көрсүһүүгэ историческай наука доктора Розалия Бравина иһитиннэрдэ. Сиһилии улустаах устар бөлөхпүт материалыгар. Биллэр учуонай, уһуйааччы, археолог Розалия Иннокентьевна аҥардас куолаһынан уонна умсугутуулаах кэпсээнинэн киһини бэйэтигэр тардар сөҕүмэр күүстээх. Киһи кинини чыпчылыйбакка да төһө баҕарар истэ олоруох курдук, ол да иһин сэҥээрэн кэлбит дьон олохторуттан хамсаабакка, кэпсээн иһигэр киирэн сөҕө-махтайа иһиттилэр. Бу көрсүһүүгэ кини Иван Васильевич хаартыскаларыгар олоҕуран, араас сыллардааҕы хаһыылары кытта ханыылаан, тэҥнээн, бииртэн биир сэргэх кэпсээн тахсан истэ. Бу бүгүн дьон наһаа интириэһиргээн иһиттэ. Иван Васильевич Попов бастакы эрэ худуоһунньук буолбатах. Кини Саха сиригэр бастакы археологическай хаһыыларга көҥүл ылбыт. Открытый лист диэн, ол аата основной документ для археологических изысканий императорскай археологическай комиссияҕа 1910 сыллаах ылбыт. 1911 сыллаахха тохсунньу ыйга отчуот ыппыт. Ол отчуотун түмүгэр иккис открытай лииһин 1911 сыллаахталар. Кыраасканан дьүһүйэр айар дьоммут үлэлэринэн сиппит, симэммит эйгэҕэ кэпсээммит ситэн, Розалия Иннокентьевна соторутааҕыта таһаарбыт кинигэтигэр иэҕилиннэ. Ааҕааччытын уһуннук көһүттэрбэт, кутуххайдык үлэлээн, суруйан-бичийэн үөрдэр ааптар археология курдук уустук уонна кистэлэҥнээх хайысханы сэгэтэр кинигэлэрэ өрүү ааҕааччы болҕомтотугар сылдьаллар. Тааттабыт улуур эмиэ туойуттар боҕо бааллар. Аны кини бэйэтэ миигин тэҥнээн көрөрүгэр олох хөп түбэһэр. Бу дьиҥнээх ахалыы, дьиҥ ахалыы генэ буолар. Уон сэттис, уон ахсыс үйэ, уон тохсус үйэлээҕи туойуттар булааччы. Оһуорун иин көрөн интириэһиргээтэ. Онно бу билигин кэпсэтиэхтээхпит ол туһунан уустан ханнык төһө хаһаас үйэлэрин хаттан кэлбиттэрин мин барытын дириҥник үөрэтиэхтээхпит чинчийиэхтээхпит уонна кэнникитин иккиэн тэҥҥэ үлэлиэхпитин баҕарабыт. Бу көрсүһүүттэн тэптэн саҥа этиилэр күөдьүйдүлэр, сонун торумнар үөскээтилэр. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Таатта.